Wabihi qala hadatsana Sa'd bin Musa qala hadatsana Ma'mar qala hadatsana Malik an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Salamah bin Abdurrahman annahu akhbarahu annahu sa'ala Aisyah kaifa kanat salatul Rasul sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Ya. Dari Abi Salamah bin Abdurrahman bahwasanya ia mengkhabarkan bahwasanya ada yang bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah, bagaimana salat Nabi sallallahu alaihi wasallam di Ramadan pada salat Ramadan. Gimana sih salat baginda Rasul pada bulan Ramadan? Faqalat, maka menjawab Sayyidatuna Aisyah, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam liyazida fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'atan. Tidaklah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menambahkan di dalam bulan Ramadan dan tidak pula pada bulan-bulan lainnya atas lebih daripada 11 rakaat. Nah, inilah yang menjadikan ada daripada saudara-saudara kita yang melaksanakan sholat Ramadan atau sholat tarawih, yang sholat malam disebutnya. Sholat malam itu 11 rakaat. Ya memang betul, boleh-boleh aja, silakan. Ya, jadi jangan ribut. Yang 11 dan 20. Nah, ini yang berantem yang kagak ngaji. Berantem mulu kerjaannya, sholat kagak. Berantem doang, kagak sholat. Ya. Jadi jangan ribut. Nah, kalau yang 20 ikutin siapa? Sayyidina Umar. Ikutin Sayyidina Umar yang mulai 20. Ya. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin. Hendaklah kamu mengikuti sunnahku dan sunnah daripada khulafai rasyidin. Jadi boleh gak? Boleh. Apa-apa yang 20 bagus. Terawih 20. Anda kita terawih yang 8, witirnya 3 jadi 11. Boleh, nggak apa-apa. Bagaimana kalau sholatnya 2 rakaat 10 lalu witirnya 1? Boleh, nggak apa-apa. Atur aja sendiri. Gimana kalau saya sholat terawih 2 rakaat? Ya boleh aja, nggak apa-apa. Nanti mau sholat 2 rakaat doang nggak apa-apa, serah. Karena sholat malam kok. Terawih itu nggak ada di zaman Nabi. Istilah terawih, sholat tarawih nggak ada. Beliau bilangnya sholat malam aja. Dan beliau nggak ada perbedaan. Mau di sholat Ramadan, mau di bulan lain, beliau sholat biasa 11. Gitu. Dan kita kagak ributnya pas Ramadan doang, sholat tarawih. Padahal enggak, bulan lain juga beliau sama sholatnya kayak orang sholat tarawih 11. Gitu. Ya, biasa orang kita. Indonesia. Nah, kalau kita lagi ribut, apa yang goblok-goblok juga pada ikut ribut ya. Ngaji kagak, sholat kagak, sholat tarawih segala diributin, sholat subuh orang tinggalan sholat subuhnya, zuhurnya kagak, asarnya kagak, puasanya bagaimana aja boro-boro, tidur dari habis subuh, bangun habis asar, enak banget. Berantem lagi, lakuan aja. Sholat aja udah, mau sholat. Ikutin terawih, ada kampungnya terawih 2 rakaat, silakan ikutin. Ada yang masjid di dekat rumahnya, ada yang cuma melaksanainnya 11 rakaat, ya nggak apa-apa, ikutin juga. Itu ya. Tapi kalau ikutin mazhab, gimana kalau imam mazhab 4-4-nya? Imam mazhab semua pakai 20. Ya. Imam mazhab Malik lebih parah lagi. Imam Malik itu melaksanakan, ya beliau itu 36 terawihnya. Ayo lebih bingung lagi. Makanya saya kalau ada teman tanya, yang benar mana sih 20 atau 11 kan? 36 juga boleh, 36. Nanti mau 36. Ikut Imam Malik. Jadi segala begitu diributin. Jangan kita ributin. Sholat yang penting, jangan ribut. Ya. Ngerti ya? Nah, jangan pakai berantem. Jangan suka berdebat masalah agama apa berdebat. Jangan. Baikin istighfar. Jangan konten orang mulu, kontennya diri-diri. Konten kita aja, ini kita mengaji buat kita yang bersama. Ya, ngaji buat kita. Jadi bagi Rasul kata Sayyidatuna Aisyah, beliau melaksanakan sholat itu ya memang 11 beliau melaksanakan. Mau di bulan Ramadan, mau di luar bulan Ramadan sama beliau ngelakuin begitu. Yusolli arba'an la tas'alu an husnihinna. Beliau sholat 4 rakaat, jangan ditanya husnihinna wa tulihinna. Ya, bagusnya dan panjangnya jangan ditanya kata Sayyidatuna Aisyah. Ya, yang Sayyidatuna Aisyah jangan ditanya dah panjangnya apa, bagusnya kayak gimana sholatnya. Semua yusolli arba'an, dan sholat 4 rakaat lagi, la tas'alu an husnihinna wa tulihinna. Ya, jangan ditanya lagi masalah bagusnya dan masalah panjangnya, jangan ditanya. Udah panjang banget. Semua yusolli salasan, kemudian beliau sholat 3 rakaat. Ya, qalat Aisyah tuh berkata Sayyidatuna Aisyah, qultu, aku bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, atanamu qabla an tutira, apakah kau tidur sebelum kau witir? Faqala, maka beliau berkata, ya Aisyah, wahai Aisyah, inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi. Sungguhnya kedua mataku tidur tapi hatiku tidak tidur.
Jadi begitu kebiasaan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau 11 rakaat sholatnya panjang banget. Makanya kalau kita dipertahankan, kenapa kita 20? Biar ada panjang. Ya biar ada panjang sholatnya, biar ada banyak. Makin banyak ya makin bagus. Masih kita makin banyak ya makin bagus. Ini ada orang sholat 20 aja kira kesurupan sholatnya. 20 rakaat 5 menit kelar. Masya Allah. Bagaimana kalau 8 rakaat itu? Ya, beliau itu sholat 8 rakaat panjang bacanya. Iya. Kita mau kagak nyari yang pendek dan yang cepat. Nyari yang rakaatnya dikit, mesti mana nih yang 8 rakaat nih ya. Yang imamnya agak asik mana ya? Oh, yang itu favorit langsung. Favorit. Sholat ya, sholat pun juga biasa. Kalau perempuan sunnah sholatnya di rumah, jangan di masjid. Sholat tarawih jangan di masjid, jangan di rumah. Sholat tarawih, sholat punya perempuan. Nanti kita baca tuh ada tuh di apa namanya tentang hadis-hadis tentang perempuan, yaitu salah satunya adalah sholatnya di dalam rumah lebih baik daripada sholatnya di pekarangan rumah lebih baik daripada sholat di masjid. Sholatnya di dalam rumah lebih baik daripada di pekarangan rumah, dan sholatnya di kamar lebih baik daripada di dalam rumah. Jadi yang paling bagus perempuan di mana? Di kamar sholatnya. Di rumahnya di mana? Di kamar kalau perlu. Di kamar. Ada tempat sholatnya di situ. Itu paling bagus. Wabillahi qala hadatsana Ishaq bin Musa qala hadatsana Ma'ruf qala hadatsana Malik an Ibnu Syihab an Urwa an Aisyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli min al-laili 11 rak'atan yutiru minha biwahidatin. Dari Sayyidatuna Aisyah bahwasanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau salat daripada malam hari itu 11 rakaat yutiru minha biwahidatin. Beliau witir darinya dari yang 11 itu biwahidatin 1 rakaat. Fa'idha faragha minha, apabila beliau telah selesai darinya daripada salat itu, intaja'a ala syikihil ayman, beliau berbaring atas bagiannya sisinya yang sebelah kanan. Beliau baringnya ngadep ke kanan. Wa billahi qala hadatsana Ibnu Abi Umar qala hadatsana Ma'ruf an Malik an Ibnu Syihab nahwahu haun qala hadatsana Qutaibah an Malik an Ibnu Syihab nahwahu, sama hadisnya. Wa qala hadatsana Hannad qala hadatsana Abu al-Ahwasi 'an al-A'mashi 'an Ibrahim bin Aswad 'an Aisyah qalat kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili 9 raka'atin. Ya, dari Aisyah yang berkata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau salat min al-laili di malam hari 9 raka'atin, 9 rakaat. Ada riwayat juga 9. Jadi begitu, jadi salat malam dan salat aja berapa kira 2 rakaat ya kita mau salat bagus enggak apa-apa. Sholat itu namanya qiyamul lail, menghidupkan malam. Niat sholatnya sholat apa? Niat sholat itu solid doang jadi udah. Karena kalau sholatnya sholat ya qiyamul lail itu sejatinya sholat mutlak ya. Kalau sholat mutlak itu cukup dengan qasar. Qasar itu maksudnya qasar adalah cukup kata-kata usolli. Kalau sholat sunnah yang ada waktunya qasar dan ta'yin. Usolli duha itu ada waktunya, duha ada waktunya. Lalu kemudian sholat taraweh, usolli taraweh, jadi gitu ya. Usolli witra, sholat witir. Jadi ada ininya, ada mereknya. Usolli qiyamul lail boleh, aku sholat qiyamul lail boleh. Nah, kadang kita ribut witir, nggak boleh sholatnya, sholat tahajud kalau belum tidur. Ya, apa kayak kita boleh sih? Boleh lah, sama-sama qiyamul lail. Tahajud juga qiyamul lail, ya. Lalu sholat yang sebelum tidur juga qiyamul lail. Cuma memang tahajud itu istilah untuk setelah tidur, disebutnya tahajud. Orang tidur lalu kemudian bangun lalu sholat tahajud disebutnya. Kalau yang sebelum tidur gimana? Sholat qiyamul lail namanya, sholat menghidupi malam. Kalau kita emang biasa takutnya ntar jam 2 jam 3 kita nggak bangun, kita mau langsung sholat aja qiyamul lail boleh. Habis isya langsung sholat qiyamul lail boleh. Mau sholatnya berapa? 4 rakaat, tutup sama witir 1, 5 rakaat ya. Jadi nggak usah bingung dan nggak pakai berantem. Ya, lu berapa lu sholat ini? Lu sholat apaan lu? Nah, kan orang begitu. Kenapa? Karena pengetahuannya dikit, jadi berantem. Orang yang berisik itu yang kosong. Tong kosong nyari bunyinya. Kalau tong kosong digetok,
Coba kalau ada isinya, ada tanahnya, gitu sih. Nah, kalau yang ngomong orang mitra diem aja dia malah ketawa ngeliat orang pada berantem. Wa bihi qala hadatsana Mahmud bin Ghailan qala hadatsana Yahya bin Adam qala hadatsana Sufyan as-Tsauri wa al-Amashi nahwahu. Sama hadisnya. Wa bihi qala hadatsana Muhammad bin Musanna qala hadatsana Muhammad Ja'fari qala hadatsana Syu'batu an Amr bin Murrah an Abi Hamzah an Abi Hamzah an Abi Hamzah rajul min al-Ansar an rajul min Bani Absin an Hudzaifah bin Yamani annahu shalla ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-lail. Dari Hudzaifah bin Yaman bin al-Yaman bahwasanya ia salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-lail pada waktu malam. Qala ia berkata, falamma dakhala fi sholati, tatkala masuk ke dalam salat, ya, dia ikut salat bareng Nabi, lalu kemudian dia tatkala masuk di dalam salat, qala, Nabi berkata, Allahu akbar zul malakuti wal jabarut wal kibriya wal 'azamah. Ya, dia baca Allahu akbar zul malakuti wal jabarut wal kibriya wal 'azamah. Ya, maha besar Allah, maha besar yang memiliki kerajaan-kerajaan, yang memiliki kekuasaan, yang memiliki kibriya, kebesaran, wal azamah, dan keagungan. Qala, ia berkata, summa qara al-Baqarah, kemudian Nabi baca surah al-Baqarah. Ini lihat salatnya Nabi, beliau baca surah al-Baqarah. Ya. Baqarah berapa? 3,5 juz. 3,5 juz. Coba kita kuat apa kagak? 3,5 juz. 3,5 juz, kalau sejuz setengah jam itu orang kalau yang baca cepat aja sejuz setengah jam, sejam setengah berdiri. Ya pantas kaki beliau bengkak, berdirinya sejam setengah. Gitu juga kalau berdiri lama banget sama bengkak kaki kita. Beliau baca surah Al-Baqarah. Summa raka'a, kemudian beliau ruku'ahu nahwan min qiyamihi, rukunya sama kayak berdiri. Masya Allah. Rukunya sama kayak berdiri. Berdirinya bacaannya Al-Baqarah, rukunya lamanya sama kayak beliau berdiri. Kalau berdirinya sejam berarti rukunya sejam. Masya Allah. Ini kalau kita justru ini udah khariqul adah, ini khariqul adah itu udah keluar dari adat kebiasaan. Khariqul adah disebutnya, keluar dari kebiasaan, udah sebuah keistimewaan. Kalau orang normal kayaknya nggak mungkin bisa kuat ruku sejam lebih gitu. Kayaknya nggak mungkin rasanya. Sekarang masih gagah banget juga. Bantar orang 20 menit juga udah pokok, udah nggak bisa bangun lagi tuh. Betul nggak? Ini tangan kita begini aja tuh nih, begini. Sejam aja begini. Coba dah, kalau nggak keram tangannya. Begini sejam. Ya kalau masih semenit 2 menit, kelihatannya masih enteng aja, cuma sejam. Mau saya tak kasih beban, kalau saya kasih beban, gini tangan ini gini aja. Allah bisa ini. Kita terus sakit langsung. Ini beliau luar biasa, kalau ada keluar dari adat kebiasaan. Ya, udah buat keluar dari orang normal ini. Ya, beliau ruku dan rukunya sama seperti berdiri. Wa kana yaqulu, dan beliau membaca subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Ya, beliau baca itu. Summa rafa'a rasahu, lalu beliau mengangkat kepalanya. Maksudnya itidal. Fakana qiyamuhu nahwan min ruku'ihi, dan berdirinya sama seperti rukunya. Masya Allah. Berdiri lagi tuh, itidal. Sami Allahu liman hamidah. Sejam. Seandainya gitu ya, sejam. Umpamanya. Wa kana yaqulu, dan beliau membaca ya rabbiyal hamd, ya rabbiyal hamd, dia baca. Summa sajadah, kemudian beliau sujud. Wa kana sujuduhu nahwan min qiyamihi, dan adalah sujudnya sama seperti berdirinya. Masya Allah. Sujudnya sama. Faqala kana yaqulu, dan beliau berkata subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Beliau baca itu aja. Sujud lama banget. Summa rafa'a rasahu, kemudian beliau mengangkat kepalanya, duduk antara dua sujud. Wa kana ma baina sajdataini nahwan min as-sujudi, dan adalah duduk di antara dua sujud beliau itu sama seperti sujud. Masya Allah. Wa kana yaqulu, dan beliau membaca rabbighfirli, rabbighfirli. Nah, beliau lain bacaan duduk antara dua sujud, beliau baca rabbighfirli, rabbighfirli. Ya Allah, Tuhan ampuni aku, ya Allah ampuni aku. Hatta qara al-Baqarah, sampai kemudian beliau membaca surah Al-Baqarah wa Ali Imran
dan surah Ali Imran, wan Nisaa dan surah An-Nisa, wal Maidah dan surah Al-Maidah, dan awil An'am atau surah Al-An'am. Syu'batul ladzi syakka fil Maidati wal An'am. Ya, Syu'bah ragu di antara apakah surah Al-Maidah atau surah Al-An'am. Yang jelas tuh, ya Masya Allah, Al-Maidah atau Al-An'am. Sampai situ bacanya 7 juz kira-kira. Al-Maidah itu ya 7 juz ke-7. Kuat atau kita? Suruh ngeliat kan, ngeliat gak apa-apa, ayo Quran ngeliat coba. Sambil berdiri sambil baca. Kita baca Quran 7 juz. Jangan sambil berdiri, jangan sambil sholat. Suruh duduk sambil duduk dengan selonjoran. 7 juz, matanya punah-punah. Sayang, ini hurufnya terbang nih. Itu udah sambil duduk padahal, sambil selonjoran, sambil ngopi padahal lagi ngopi. Baca Quran kan begitu kalau udah lama. Masya Allah, baginda Rasul SAW. Kalau Abu Isa bisa berkata, wa Abu Hamzah ismuhu Talhah bin Zaid, wa Abu Hamzah ad-Dubai ismuhu Nasr bin Imran. Terus gini. 10. وبه قال حدثنا أبو بكر محمد بن نافع البصري قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل عن عائشة قالت قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة. Dari Sayyidatuna Aisyah beliau berkata, berdiri Rasul sallallahu alaihi wasallam di ayatin membaca satu ayat min al-Qur'ani daripada Al-Qur'an lailatan pada satu malam. Wa qala hadatsana Mahmud bin Ghailan qala hadatsana Sulaiman bin Harb qala hadatsana Syu'bah an al-Amash an Abi Wa'il an Abdullah bin Mas'ud qala shallaitu lailatan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abdullah bin Mas'ud ia berkata, shallaitu aku salat lailatan pada waktu malam ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata Ibnu Mas'ud, aku pernah salat bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Falam yazal qa'iman, maka senantiasa beliau berdiri. Lam yazal itu tidak berhenti. Lam tidak yazal berhenti. Maksudnya terus beliau berdiri aja. Beliau kagak ruku-ruku. Ibnu Mas'ud ikut sholat bareng Nabi. Beliau kagak ruku-ruku, berdiri aja. Kagak rapi-rapi nih bacaan. Hatta hamamtu bi amri su'in, sehingga aku berkeinginan, aku ingin bi amri su'in, melakukan sesuatu yang buruk. Lagi Ibnu Mas'ud lagi cerita, saya sholat sama Rasul sallallahu alaihi wasallam, dia berdiri kagak ruku-ruku, sampai aku pengen melakukan sesuatu yang buruk. Kilalah ditanya kepada Ibnu Mas'ud, wa ma hamamta bihi, apa yang mau kamu lakukan? Emang kamu mau ngapain? Katanya. Qala, ada Ibnu Mas'ud, hamamtu an muda, aku pengen aku duduk. Kagak kuat. Aku pengen duduk, wa ada an Nabi, dan aku meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam hati bergumul gitu ya. Duh, rasanya pengen duduk aja dan pengen duduk, pengen kabur aja gak jadi sih bareng salat bareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, farikul ada keluar dari kebiasaan. Orang normal ikutin kagak bisa. Gak kuat. Itu Ibnu Mas'ud. Sahabat kurang apa Ibnu Mas'ud? Ya, orang alim beliau aja nyerah juga ikutin salatnya baginda Rasulullah. Qala hadatsana Sufyan bin Waqi' qala hadatsana Jarir an al-Amash nahwu sama hadisnya. Qala hadatsana Ishaq bin Musa al-Ansari qala hadatsana Ma'ruf qala hadatsana Malik an Abi Nadri an Abi Salamah an Aisyah an Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli jalisan fa yaqra'u wa huwa jalisun. Dari Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau salat dalam keadaan duduk, fa yaqra'u wa huwa jalisun, dan beliau membaca surah, membaca Al-Fatihah wa huwa jalisun, dalam keadaan duduk. Nah, ini memang di masa-masa akhir beliau ketika sudah payah, sudah tua, itu beliau suka sholat sunnahnya tetap dilakuin tapi dalam keadaan duduk. Inilah yang membolehkan di mazhab kita Syafi'i, sholat sunnah itu boleh dilakukan duduk walaupun kita mampu berdiri. Kita mampu buat berdiri, tapi kita maunya duduk boleh. Pahalanya setengah dari berdiri. Sholat mager banget nih, lagi sholat taraweh. Terawih capek banget misalnya, habis ngapain kerja segala macam, jangan sampai terawih ditinggalin. Gimana caranya? Duduk sholatnya. Duduk sholatnya.
Jangan sampai tinggalin duduk sholatnya. Dari istri saya suruh duduk sholatnya. Kenapa? Lagi hamil besar? Ya karena dari sujud ke bangunnya susah. Ya. Sini bohel. Kesulitan untuk bangunnya. Saya kasihan kalau sholat ngap banget kayaknya. Duduk aja neng, udah jangan berdiri, duduk aja baca Fatihahnya duduk. Kemudian rukuknya cukup ruku. Ya kalau sujud ya turun dan bawah. Biasa. Nanti bangunnya duduk lagi. Ini boleh kalau sholat sunnah. Tapi kalau sholat wajib berdiri sekalipun pakai tumpuan, sekalipun pakai tongkat, sekalipun pegangan, wajib berdiri kalau sholat wajib. Itu mazhab kita tuh, kemarin dibahas di Fathul Qorib, udah lewat. Jadi wajib yang namanya berdiri sekalipun dia masih bisa berdiri, sangat masih bisa berdiri. Ya. Gimana kalau dia nggak bisa ruku atau nggak bisa sujud? Biasanya kalau kaki yang lagi bermasalah, sujud yang susah, misalkan habis, ya nauzubillah kecelakaan gitu ya, kakinya keseleo, gitu. Jatuh keseleo, kalau sujud nekuk sakit. Maka kalau kayak begitu, berdirinya, sholatnya baca Fatihahnya tetap berdiri. Nanti sujudnya yang bisa duduk, ya, sujudnya yang harus duduk. Jadi sediain bangku di belakang, baca Fatihah berdiri. Bismillahirrahmanirrahim terus sampai baca Fatihah biasa, ruku, Allahu Akbar, bisa ruku masih bisa, walaupun kaki masih sakit ya. Bisa, Sami Allahu liman hamidah. Sujudnya duduk, tundukin palanya. Subhanallah, ya Allahu Akbar, duduk antara dua sujud, Allahu Akbar sujud. Lalu kemudian Allahu Akbar berdiri lagi dia. Jadi begitu caranya, bukan dia sholat dulu dari awal. Kalau sholat wajib semasa dia masih mampu untuk berdiri, maka dia harus berdiri. Jangan kayak bawa-bawa komplek ya, bawa bangku dari rumah jalan ke musola. Begitu sampai musola bangkunya digelar, sholatnya duduk di bangku. Ini yang orang-orang komplek nih, bapak-bapak komplek. Soal jamaah, tapi dia duduk. Lah dari rumah nenteng bangku, dari rumah jalan kaki nenteng bangku. Lah kan dari kaki, dari rumah nenteng bangku, buat. Begitu sampai komplek, sampai musola. Begitu sampai musola, duduk sholat. Ini kan orang nggak belajar begini, nggak bisa. Semasa dia masih bisa berdiri harus berdiri. Mungkin dia permasalahannya apa? Permasalahannya itu dia kalau udah sujud susah bangun. Nah kalau kayak gitu sujudnya jangan sujudnya duduk baru, ya pakai bangku. Gitu caranya. Nah ini baginda Rasul, beliau sholat dalam keadaan duduk. Nah ini dipahami bahwa beliau sholatnya adalah sholat sunnah. Sholat sunnah. Mana hadis yang mengatakan kalau beliau sholat wajib itu tetap berdiri? Buktinya adalah ketika beliau hampir wafat, ya, beliau dikit lagi mau wafat ketika sakitnya, itu sampai beliau itu disompo jalan ke masjid dan beliau sholat dalam keadaan berdiri. Itu beliau sholat wajib. Tapi kalau sholat sunnah, beliau sholatnya duduk. Fa'idha baqiya min qiraatihi, apabila telah tersisa dari bacaannya qadru ma yakunu salasina aw arba'ina ayatan, sekedar kira-kira ada 30 atau 40 ayat lagi, qoma, beliau baru berdiri. Faqara'a, lalu beliau lanjutin bacaannya, fahuwa qa'imun, dalam keadaan berdiri. Nah, karena beliau ini lemah, jadi beliau udah berdirinya udah nggak terlalu kuat lama, beliau baca Fatihahnya dulu, lalu baca surah panjang banget. Nah begitu hampir mau selesai beliau berdiri. Hampir mau selesai beliau berdiri, baru ruku. Summa raka'a, kemudian beliau ruku, wasajada, dan beliau sujud. Summa sona'a fi raka'ati tsaniyati misla dzalika. Kemudian beliau melakukan pada rakaat yang kedua seperti itu lagi.